Xwe da derbas kirin. Dema xwe da milxek me digot, Bawer bike, bawer bike, Îsa gelek ji te hez dike. Hevaliyê te xelas kir, te çi xelas kir? Got heger gunê te wek qirmiz be, wek berfê spî bike. Hewadiye ge te ji guneh xelas kir. Wê gunê ge em nikarin jê xelas bin ile lezim em bimirin û jenda rabin ge em wê gunî ser xwe rakin lekine Îsa Mesîh hat ji bo ji me hez kir, mir û qelengê gunehê me da û rabû ji mirinê ge me bi xwe re rakê ciyana ebedî. Amîn. Elwanê gotinê me hero û rîsaleyê Xudan ji me re hero mefhûm el-xetîye. Em vegî bi navî guneh dibîsin û em gî zanin guneh çi ye û xetîye çi ye welakin me fehm nekirî mefhûmê xwe ji me re çi ye. Çû guneh ez kê bibim û çû em ê ji guneh xelas bim em ê rû ser nekin û guneh çi ye. Hinek ji hinek heye guneh mucerred ez tişkî nerim bikim heva guneh ye. Rast e heva guneh ye welakin sebebek heye ke tu wê gunê bikî. Tiştek heye dêlê ke tu wê gunê bikî. Yani bil esil guneh di hindir dilî te de, guneh di hindir fikrê te de, cesedî te de. Vî cesedî me xwe kirî cesedî guneh ye. Ji ber çi ava dibê? Xwe bi birak me hinek em vê re derd dikin, me re dibên êşî min bi ediyana te ne, ê min ez zanim şer çi ye û xêr çi ye û ez ê wek Xwedê dixwaze xêr bikim ez ê bikim. Lê heger em ji xwe pirs kin, her yek ji me rûniştine, her weke Xwedê dixwaze em dikin. Xêrê Xwedê dixwaze ew meşîetê Xwedê dixwaze em heydî xwe dikarin bikin. Em nikarin bikin. Ji ber çi em nikarin bikin? Lano sultanê Îblîs li ser me ye. Heger sultanê Îblîs ser me be hew me qiyade dike. Lova Îblîs me qiyade dike em nikarin meşîetê Xwedê bikin. Lê em meşîetê Îblîs dikin û hayê me jê tune. Welakin em nav xelkê re digerin em dibin ê min eleqeyê min bi ediyê re tune ê min ez wek ez dixwazim ez dikim. Ne wek Xelk dixwaze dike hesab fikrê xwe ez dimeşim. Bes lê hev tişta dixurî ye. Mere ji xwe pirs ke eceb ez dixure dimeşim. Eceb Xwedê ji min hana dixwaze? Eceb me me eleqetê me bi Xwedê re heye? Ez ji Xwedê ve nêzîk bûme? Ez werî bim Xwedê ji min dixwaze? Lazim em ji Xwedê ve nêzîk bin û em ji gotinê Xwedan ve nêzîk bin û em gotinê Xwedan fehm bikin ji xwe re heta ku nibin wek Xwedan dixwaze em bieyşin. Bidayê tekwînê dinê Adem hûn zanin Xudan bi Adem re got, Adem xulq kir û hurriyet da Adem û cennet da Adem û îlm û destê te da tu çi dixwazî bike welakin tiştek tenê heye ji vê darê merifet xêr û şer jê mexe. Em îsahê didiyê ji tekwîn û ayete da 70. Xudan dibêje bi Adem re wa ema şeceret ma'rifetil xeyr we şer fele te'kula minha le'enneke yewm te'kulu minha mewten temût. Got ji vê darê ma'rifê xêr û şer bixwe tikê bimrê. Fe em kî zanin Adem nemir. Welekî çi mir? Ruhiyen mir. Ruhiyen Adem mir. Fe niha ruhiyen mir çi yanê ruhiyen mir? Ez aşkere dikim ke em karîbin Çûrê fehm bikin çi ji me re heye. Niha ruhiyen bir yanî Adem ji bin sultanê Xudan derket. Çûrê Xwedê şikand, wesiyê Xwedê şikand. Bi Adem çi bî? Sultanê Îblîs li ser Adem tune bî. Welakê daha guneh guneh kir û gul Xwedê nekir. Xwedê got kê vê carê neke xwar çi bî? Wesiyê şikand, temerred ala Allah te çi bî? Xudan dest jê berda ji cenetê derxist. Te Îblîs çi kir? Sultanê Îblîs li ser Adem bû. Hew sultana nevî xwe xetiyê ye. Sultanê Îblîs hew nevî xwe xetiyê ye. Xêr e, hew sultana di di me de ye û hew me qiyade dike ge em guneh bikin. Û dibînê guneh me şêrîn dike. Adem got çi? Got ne ez im. Got jinê min da min Hewa da min. Ev Hewa Sisê sisê hewa dibêje وأما ثمرة وأما ثمرة الشجرة التي في وسط الجنة فقال الله لا تأكلا منها ولا تمسها لئلا تموتا يعني حواء زاني فقالت الحية الحية يعني إبليس لن تموتا بقول نامرن شوري إبليس راسته جولي كده جسديا نامرن بس روحيا دمرن بل الله عالم انه يوم تاكلان منها تنفتح اعينكما وتكونان كالله عارفين الخير والشر. وداغو وجبه داره بخون وني وقت خده ببن شعبه وغابه وني خير والشر غريبا. فداغو. Şûrê Îblîs doxrî ye di cîkî de ino em ê merîfê xêr û şer zanîbin welakin şûrê xwe ne doxrî ye onê wek Xwedê bibin. Bi Îblîs pir neql heye mere di xûb bînê bi şûrit xweş bi tiştî rind ge em înan kin jê. Hewa jî înan kir. Daha jê înan kir ket gune û şûrê Xwedê şikand. Me ino wesiyê zanî û Edem vê re gotibû. Îblîs dêlê tiştî dinê bi me şêrîn bibe, bi me xweş bibe ge em tim di gune de bimeşin û em bibînin hev tişta ji me re rind e, hev tişta lîyaq me ye. Bes em kî zanin, em kî zanin ino dize ne rind e, em kî zanin meselen nemînê ser xelkê me re derkê ne rind e, em kî zanin hesed ne rind e, xîrê ne rind e, yanî hev tişta kî em zanin ne rind e. Welakin rixmê em zanin ne rind e em dikin. Xêr e, em ne kêfî xwe dikin. Welakin Îblîs me qiyade dike ke em bikin. Fedaxwe kesek tê dibê, pişî min bi ediyata tune û ez ê xwe bi heletî xwe dikim, herseke wê keso kanê, kanê vê tiştî neke, ekîd nikanê. Xêr e lano siltanê Xwedê, quwetê Xwedê di hindir dilî wî de tune ye. Fe Îblîs seytara ser gindî birî. Fe em diva, em dibên guneh, guneh xwe çi ye? Guneh xwe siltê Îblîs li ser me re heye. Fe diva siltê Îblîs ser me re heye, Îblîs dê lê me re bimeşê heseb meşietê Îblîs. Ne kêfê xwe, însan ne kêfê xwe dike. Diva tu dibînî yek merîkî dikujê. Fe însana merîk hat kuştin, hevî însanî seke behdî saetkê, behdî rok din poşman dibe, dibe pişê xwe dî dibe ez Ez ene netmen ez nedim min vê tiştan kirî. Xêr e em Îblîs çi dike? Diva însan xweli dibe, hilqî xwe re dibe, xwe seytare ser xwe nake, Îblîs dikeve wê fersê îxtiyar dike, dikeve hêdê dilî însên û dêlê ku mişkile çêbin û şer çêbin, însan her tiştî nerev bike. Her tiştî gor meşîetê Îblîs ne gor meşîetê Xwedê. Fe diva em dibên gune, gune xwe çi ye? Gune xwe dêlê siltanek li ser me re ye, dêlê em hesab fikrê Îblîs bimeşin. Fe gune ne eno me tiştek kirî eno na ez dest me nekim. Em dikin û em di wê tiştî de şone û em berdewam dikin di wê gunê de. Ferzen ez dişixulim, gi meelmî min cem bibe, ez ê qenc bişixulim, gi meelmî min cem biçû ez ê rê min doşekim ser ev de. Ava ne meşîetê Xwedê ye. Xwedê divê dûri bin, Xwedê divê wek Xwedê hez dike bişixule, ne wek Îblîs hez dike. Felfiderê em muqare nekin. Min çi kir? Min wek Îblîs hez dike şixulî, lê wek Xwedê hez dike şixulî. Ekî doxo mielimî min çû ez rûniştim, mêrik pere didê min, heqî xwe min heye, lezim ez jî heqî gende bidim. Ez doxo ez rû dinim û çavê xwe behn dikim, Îblîs dêlê ez wa bikim, ez behs im. Doxo ez zanim ku ez tune kesî tune ke. Rûne. Tişta dêlê ne meşîetê Xwedê be, meşîetê Îblîs be. Ez mîsalekê ji we re hewa didim, bes her tiştî ji wê tonî ye. Her tiştî di heyatî me de wê tonî ye. Fedaxwe însanek sîqetê xwe bi te dike, tişkê dide te, wê tiştî tu dikane bê emanê rakî wê emanetê temam bike, bes hezar fikir tê te. Firset dike, firset bi te re heye, di wê emanetê re tu here kes dikare xwe muhasebê te bike. Firsete wê çaxê hezar fikir tê te. Wê çaxê te karibe miseytera ser xwe bike, te xwe te seytera ser xwe nekir, pir tişt hene, pir kes hene, emanê birine û perê xelkê birine û çûne û çi dêrê merivê tiştekî bişikînê Îblîs dêrê. Mefhûmê xetiyê xwe çi ye? Min xwest hûr li ser gêrê deng kir. Ino mefhûmê xetiyê seyterê Îblîs li ser me ye û em dibin seyterê Îblîs bimeşin. Îblîs çi dike? Em dibin vê rekê de bimeşin heta ku derê? Heta wê mirinê. Dixwar Xudan dibê mewten temût li ser çi we dibê? Li ser mewt ruhî, li ser ruhiyên tu mirî. Welakin Îblîs dixwaze tu di wê modê de temam bibê. Îblîs te dêlê tu wekî temam bibê. Welakin Îsa Mesîh çi kir? Xudan xita dikdîna hat Îsa Mesîh wek me bû însan gi quwetê wek me bimeşe ser erdê wek me bixe mexe wek me welakin hat çi bike? Hat ji ber me bo bimire û ji mirinê rabe. Xêr e temenî gune lezim tu bimire û ji mirinê rabe û Îblîs naxwaze tu ji min destî girdi derê. Welakin Reb Yesû El-Mesîh hat çi kir? Hat mir, çû ser xaçê û li ser xaçê pêl Îblîs kir, Îblîs mir, siltanê mirinê li ser me û te nema. Bi nisbê ji min û te re Îblîs mir. Îblîs tune ye, xêr e, me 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 xwe cesedî xwe bi Reb Yesû re saliband ser. Salîb çi mane ser xwe cesedî xwe salibat yanî her tişkî şehwetê min xwe jê qut kir. Nema ez vê tiştî dimeşim. Nema ez bin seytarê Îblîsê dimeşim. Ez gor fikrê Xudan dimeşim. Gor fikrê Îsa Mesîh ez dimeşim. Te Xudan temenê gunî min da. Temenê gunî me her yekî da. Erê me gune destî xwe nebir. Ne kêfî me bû em bûn gune ser me heye. Dixwe em bûn gune ser me heye. Te tekîden ji vê tiştî re hûn dibînin qiçikê sê salî ew di salî de we dibe sekeke tişkî dişkîne tişkî xera dike tu dibê te wekî dibê na ne ez im xakê min e. Te kî elimandî vê qiçika xwe rabikê? Qiçikê sê salî kî elimandî xwe rabikê? Maneto cesed el xetiyê di hindir bin însan de heye dilê însan daxwe ji wîladê xwe de dibe ruh fesidê tê de heye. Cesed fesidê. Te Xudan dixwaze vê cesedî te were gavrandin. Çiturê were gavrandin? Te heyetî xwe teslîm Îsa Mesîh ke hew sultanê Îblîs ji ser te rakir çûnê çi da te? Rihî pîroz. Rihî pîroz çi ye? Rihî pîroz rihî Xwedê ye. Dixwe rihî Xwedê di lindir dilî te de bê. Ekîd ke em însan in, em li ser erdê ne, şoşmînê me giya hene û em şoşmîna dikin. Welakîn li vir diçe em di şoşmînê de namînin, ê yekê Xwedê me tetkîd dike, yanê diqumînê me hewa te şoş kirî, me vê şoşmînê de nameşe. Rabe, rab ser xwe biskin ji vê şoşmînê derê. Te Xwedî me pîroz e, naxwaze em di guneh de bimînin û em her mirinê. Xuda dixwaze em heyatî ebediyê tev Xwedê bin. Xwedê cehenem ne ji însanê re çêkir. Xwedê cehenem ha dîn din cehenem ji îblîs re û ji meleyekê îblîs re î do dê Xwedê re bîne. Welakin em bi lingî xwe derin cehenemê xêr e, leano em fikrê Xwedê zanin û em zanin guneh heye û em rixmî wê tiştî şaşbîn heye û xêr û şer em zanin. Welakin em şer dikin, em xêr nakin. Resûl Boris bi xwe, Resûl Boris bi xwe got çi? Ku xêrê ez dixwazim ez bikim ez nikarim bikim, lê şerê ez naxwazim bikim ez dikim. Resûl Boris, em kî zanin Resûl Boris kî ye? Te xêr e, du tebîetê însên de hene, tebîetê kevn ê dixebitî û tebîetê ecem e Rebbê Yesû Mesîh bir fertim muharebe heye. Îblîs ne mirî welakin Îblîs çi dike? Îblîs diskirê, tu kijan qopîkî vekê, tu ji gotinê Xwedan dûr kevê, tu ji şorê Xwedê dûr kevê, warê carna seytara ser te bikê. Fe ê ji me re tê xwestin hirû xwe birakê min, em şorê Xwedê ve nêzîk bin, em heyatî xwe teslîm Îsa Mesîh bikin û em Rihî Pîroz zêde dilê xwe de qebûl kin û em wek Xwedan dixwaze em cîhanê xwe derbas bikin, ne wek Îblîs dixwaze. Xudan dibê were ba min ez ê behesê bidim te. Ez ê barî te giran rakim. Wê barî te giran ez ê rakim bes were ba min ez ê behesê te bidim. Dixe em tên ba Xudan em dilî xwe nizm dikin li ber Xudan em dibêjin ya Reb em îtîraf dikin bi gunên xwe û îtîraf dikin bi xetiyê xwe tu gunê me af ke û tu heyatî ebediyê didê me. Ve em vê tiştî berdewam bikin û her guneh me kir em were tobe bikin pîşê Xwedî xwe rûn û tobe bikin. Ve guneh çi ye bi xwe? Guneh wekû ku bi xwe guneh bi xwe çi ye? Guneh bi xwe sultanê Îblîs li ser me ye. Guneh ne ino ez tişkî bikim. Şebî Îsraîl Şebî Îsraîl di fetrokê de çi kirin? Gotin gi bavik şaşbînekê bike, ew bavik merîkê bikuje, ew bavik dizîkê bike, heta qiçikê, qiçikê, qiçikê qiçko wê şaşbînê bavka radikin. Çiturî? Meselen bavkê min tiştek nerind kirî, siba layî min ez di yanî layî min yanî bavkê min ku kalkê gêndiye, layî min kût bû. Layî min dinerî digot çi? Hîn kalkê vî tiştekî nerind kirî heta layî xwe kût derketî. Ev tevkîrê şehb bû wê çaxê. Xwedê got çi? Xwedê hat bi Hezqiyel, bi Nebî Hezqiyel re got çi? Vê re got, Ku me lekum entum, Sahî dem 80 ayetê duduyê ke her kes Xwedê bixwînê. Ku me lekum entum tadribûne hazel mesel alel ard, Îsraîl, qaîlîn el aba ekelû husrum wel esnan el ebna deraset. Yanê bavika qorik tîmi xwar û qiçik jî wê qorikê dicûn û wê teqşmînê qorik qiçik dibînin. Yanê manesê xwe anî bavkê gune kir, qiçikê qiçik qiçikê qiçika gune dikişînin. Te Xwedê paşê goşi piştî wê ayetê dibê, dibê, Heyyun ene Heyyun ene qeyyûm es-seyyid er-Reb la yekûnu lekum men ba'de el-an tadrubu hazel mesel fî Îsraîl. Name şî arta hûn vê gotinê bikin. Hevgotina şaşbûyîn e. Hevtefkîra ne doxrî ye. Vê tefkîrê ez difikirim. Bavkî min guna kiribe hingê dilî min bavkî xwe rakim ev tefkîra ne doxrî ye. Welakin gunî çima ji Adem bir û me wana sêber gunî sultanê Îblîs ser me bê. Ne em Adem gunah kir em vî gunî Adem hatin welakin sultan Îblîs li ser Adem çêbû me ew sultana bi me re ye. Rebê Yesû hat hew sultana ser me re kir û heyetî ebediyê da me. Mirin ji me re tune ye. Îblîs dixwast em bimirin welakin mirin ji me re tune ye. Çitorî? Yanî mirin mirinê ebedî ne mirinê cesedî. Mirinê ebedî yanî be'dî ez mirim ez herim cehnimê, Îblîs dixwaze ez bêrabim. Welakin Rebî Yesû got çi? Got ku î î bimire î bimire êkê întîqal bê ji vê heyatî heyatê ebedî ye bi min re. Întîqal ji vê heyatî heyat ebedî ye yanî di naka yek mir întîqal heyat ebedî ye cesed mumeced dibe. Gava cesed mumeced bir heyatî ebedî Xuda re diêşe. Narê hawiyê, narê cem Îblîs. Tevê mirin li ser te nemo. Xêr mirin li ser te nemo. Gi saltanê Îblîs li ser te nemo mane to mirin li ser te nemo. Amîn. Gi mirin gi sultanê Îblîs li ser me nemo mane to mirin li ser me nemo. Kija mirin o? Mirinê behdê ez întîqal bim. Întîqal bim pir muhim e ez kerim ku. Ez kerim cem Îblîs lê ez kerim bi Xwedê re bim. Fe me xetiyê bi destî xwe nebir, me were sê bir, welakin em kê çi bi destî xwe bibin? Ê em kê bi destî xwe bibin, xelas. Xelasê me. Xelasê me bi destî me ye û fikirê me ye. Dî be me ceniyê Xwedê da me. Bidûn em re'h bibin, bidûn em pere bidin, bidûn em bikirin. Xwedê dî be me ceniyê da me û em ne musteheq in. Xwedê da me, Îsa Mesîh xwe ser xaçê ji ber me re mir û rabû û heyatî ebediyê da me. Gava heyatî ebediyê da me, me em em reht nebûn. Xwedê de em ji me hez dike, dayî xwe fîda kir ji ber me û gunê qelengî guneyê me rakir ser xaçê û heyatî ebediyê da me. Em bi hev re Rîsalê Romê vekin şeş, nehe û dehe em bixwînin. Dibe عالمين أن المسيح بعد ما أقيم من الأموات لا يموت أيضا لا يسود عليه الموت بعد لأن الموت الذي مات قد مات للخطية مرة واحدة والحياة التي يحييها فيحييها الله. مسيح خاطر سر خاچه و قلمی گنی مدار و نقل تنه من و گنی قلمی مدار و را بیش مرنه و ام بخار جیانی ابدی دار من فار به جیانی ابدی ولكن لما دمینه که ام باوری خواه عیسی بکن ام حیاتی خواه تسلیم عیسی مسیح کن و ام جیانی ابدی بستینه. همه چون بستینه جیانی ابدیه که ام ایمان خواه بکن و سلطان ابلیس سر مرا به. غاب سلطان ابلیس سر ما به ام نکن هر جانی ابدی هم هر مرنی. کس همه دبیجن از خود عملی خود از هر از آن خودش حد که وقت خودت خوازه از کن. بس عملی خود نار حیاتی ابدیه. لأنه گناه سر نهاية لأنه إبليس بود تكي مرة هاي هلاك دابا إبليس بود كي مرة هاي هلاك شو معنى السبب بوتني إبليس طبعا يعني إبليس حياتي ده شغلي روج هاي بتخورة بهلاك إبليس دابا زي جاني أبدية ممكن يك جوان رابع ببي ما تشكري إبليس شو ما دخلزي إبليس شو ما خيره لأنه عمل سر سوريتي خدي چه بينا وابليس بخدي می‌کنه خدي ابليس گر کرد و ابليس بعد خدي پر بهابی و ابليس چل که بخدي می‌کنه دبازه سوريتي خدي خدي عمل سر سوريتي خود چه کرد فأم سر سوريتي خدي عقینا فابليس خدي سوريتي خدي بشاوینه فالخزي ما بشاوینه وما بخارنه به جي أو تيدو فأز هقول مالتم المفكرة كان الإيمانية خبر الإسلام بكر وهم جياني أبدية بسنين هم هلاك ناس بينا وقام إيمان بكر سلطانية إبليس صار رابع خطية خاص سلطانية إبليس أو سلطانية صار رابع أما نمط خطية ضدنا فأم حياتك عجال تستينن وحياتي عجال شيء برب يسوع المسيح رايا وجناكادو أم تكافل حياتي عجال وأم انتقال بن حياتي عجال وخير ملك بتاخده بسرعة عرضية للفرق للفرد بالشيء ولما جي مسيح قاتل تمام دمي مرخاض دمي أنا خم بركنا ورا بعض الرحمن في السكنة ومن هيك.